เราจะไปนั่งเรือค่ะเราจะไปนั่งเรือชมวิวขาลงไม่เท่าไหร่ขาขึ้นนี่แหละ วิวสวยไหมชาลี Very. very I mean, it's like the water reservoir. No. The reservoir. Look at that gate. That's the water. I'm scared to go down there. It's too. Oh, look at the stairs. Oh. Wanna go down? I wanna go down. รอก่อนรอแดดดี้ก่อน200ขั้นเดิน 200 stairs? 200 yeah wait for daddy ชาลีถือนี่ให้แม่แป๊บนึงว้าววิวภูเขาสวยมากดู The bus coming. The bus is coming. Move. And mommy say 200 stairs. You gotta go all the way down there. yeah What? Get all the way down there. I wanna go all the way down there. go first daddy going down is okay on the way That's much better. ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นโคลนขึ้นไม่ได้เลยอดขึ้นไปดูน้ำตกข้างบนเลยเอาก็หันหน้ามาให้แม่หน่อยสิลูกนั่งข้างแดดดี้หน่อย We're up in the dam. Upon the boat. We got a proper diesel engine powering this boat. ไปสถานีต่อไปขอดูร้านหน่อย ได้ อันนี้ขึ้นได้ไหมคะ
ได้ครับ อันนี้ขึ้นได้ ปลอดภัยมากครับผม We're going to sink in the mud. Stop talking about that. It's about nature. Oh, my fish. อันนี้คือน้ำตกคลองพานนะครับผม น้ำต ก็ ก เดินถึงตกก็เดินประมาณ 3-4 กิโลเมตรครับผม about ครับ tree ทางเดินมันมีอยู่ซ้ายมือครับผมเป็นแปลนครับผม นี่นะคะ ทางเดินมันมีทางเดินอยู่ครับผมนะครับ อ๋อ ค่ะ ล้อ this ซ้าย one ไปแล้วออกขวานะครับผมข้ามคลองครับผม ค่ะข้างคลอง waterfall about 400 ครับ or ก็เวลาครับผมก็50 นาทีครับผม about 50 minutes we can spend ครับ time ก็เราเดินไกลครับ yeah 50 นาทีนะครับ 50 นาที ครับผม โอเค จับเวลาไว้เลยนน9 โมง ครับผมนี่เดินได้สบายๆครับผม 50 เดินได้สบาย Bye. นี่ยากแค่ว่าขาขึ้นนิดนึงนะครับ ๆไม่นกตัวดำๆเยอะเลย ครับ แป๊บหนึ่งนะ เอาน้ำมาด้วยนะ เทค เอาน้ำมาด้วย นะครับ ขึ้นไป แปลนนะครับผม ขอบคุณค่ะ Water in there. We got others in there. อันนี้เจ้าแรกเลยใช่ไหมคะเนี่ย วางลื่นครับวางลื่น ระวังลื่นนะ slippery นะ careful Wait, be careful. You slip and you. รอแป๊บนึง ถ้าสังเกตว่าทางเดินเป็นแปลนนะครับผมนะครับ ทางเดินคนเดินอยู่ครับ ค่ะ ครับ รอได้ดีก่อน ว่าทางมันไปร้อนผมแต่ครับ ค่ะ อันนี้เจ้าแรกเลยใช่ไหมคะเนี่ย เจ้าแรกเลย เราเป็นเจ้าแรกเลยชาลีไม่มีใครมา ถ้าเจอช้างก็ตัวใครตัวมันนะ 50 นาที เอามาเดินตรงที่มันมีคนเดินนี่ทางนี้ ตรงนั้นมันเป็นโคลน Wait, be careful. It's a bit dangerous. See where people's feet are sunk. yeah That's why we should buy boots. first group no one around here yet Family. We're the first ones. yeah Family. Teamwork. Oh, follow mommy. Sing mommy. Follow mommy. Sleep. เดินตามมาค่ะ ถ้าเจอช้างก็วิ่งใครวิ่งมันนะคะ Too dangerous. อ่ะ เดินมา ได้ไหม Oh, you fell down. This part is very hard. Charlie's telling you the opposite, I think. Be careful. ได้ไหมคุณนี่ ให้แม่นำทาง เราจะเดินมาทางนี้ Oh, that should be the elephant's footsteps. yeah The elephant? yeah They are. Big. but the elephant go up the mountain already What as if they're watching us? Die. we just need to run adventure careful นะ Is this elephant too? ไม่ใช่ We go down. May I go down here? เออ We filmed the elephant tracks. yeah already done careful นะ Don't touch the water because the elephant's really got poos in it. Please touch that stone. I touch. And feet down. And then touch them. And just go down. Safe. อ่ะ My safety. ระวังไม้หักนะ cannot step here ยะ cannot ต้องข้ามนี่เลย อันนี้ก็ careful โดดมาเลย ระวังมดด้วยนะ มีมด on the floor ants careful ants This is my
ระวังมดนะรีบๆเดินมดมันมีมดเป็นสายเลยมดอ่ะแอนน่ะ Where? on the floor Wait, just follow me. I'm scared. Just follow me, Tony. I'm safety first. นี่ระวังมดเห็นไหมมดเป็นสายเลย ระวังมด Wait, be careful the ant. It might bite you. No, you. ดูรอยเท้าช้าง เราจะเจอช้างไหมระวังมดนะฉันเห็นมดเปล่ามด Don't stay still แอนนะแอนไลน์ you see แอนไลน์ Wait. Let's go there เตียนคุณนี่ระวังมดอย่ายืนอยู่กับที่มดแอน careful แอน you step on the ant line Come on. Yay! Do not clap. That's why the elephant. I don't like ants. Ants are naughty. Ants are sus. Yep. Oh, follow my lead. I can guess it. Whoa! This. This is how you feel. If you feel dangerous, it means you feel adventure. Wow, I like this house. Follow my lead, I can get it. มาทางนี้ชาลีลงข้างล่างนี่ไปไหนอ่ะ Oh, look at this house. มาทางนี้ butterfly Butterflies around here. เสียงดัง Any friends? เดี๋ยวก็ลงมาทั้งป่า Any noise? No, the fish is my Oh, friend. look at the waterfall. let's go to see waterfall this fruit can eat Can you? มะเดื่อป่าต้นมะเดื่อ this Hello, mate. yeah come here Move then, you twit. Hey! What do you mean, hey? You're just jumping up and down and making them angry. Frig. And don't touch your it's fig you know fig. fig Fig. yeah Fig. Yeah, Yeah. nice figs. yeah Oh, for the banana. You just don't stand in one place. funny girl stay the same place step thereดูด้วยนะขึ้นน่ะจ๊ะค่อยๆลงแต่ดีเฮลคือนี้ Doesn't want any help. Just put all her hands in all those ants. ไปซาลี Doesn't want listening, does she? ให้แม่เดินไปก่อนนี่ฟอนลงมาหมี Right, be careful, please. อันนี้ I'll go first and you follow me. Can you hold my hand? Where? Lots. แน่ elephant ผู้ผู Where? แน่ Elephant poo? Where? Oh, yeah, No. elephant poo there. Oh, on the hunt. Clooney! I'm trying to help you and you're actually making it extremely dangerous for me. Now go and look at the elephant poo. ระวังมด No, out. Booby traps. I'm actually quite scared. I'm not. ถึงแล้วน้ำตก Right, whatever you do, don't touch the water. You have elephant poo and weed in it. ถึงแล้วค่ะน้ำตก Careful.
touch the water and it touches your lips and you're going to get worms inside you and then you get really sick. Here. How do you get I'll go this side, adventure side. มาเดี๋ยวมันเปียกน้ำน่าโอเค We'll go this side. Right. The nature with elephant tracks. The butterflies. Okay, do yourself a favour and go down This way. This way. Come down here. Right, hold my hand. Wait, there's a butterfly. Black butterfly. Come on, down there. I'm going to come over here. Little butterfly. Yeah. Wait, look at butterfly. If the elephants knocked this down and was just like, stop coming up here. It's like, stop coming up here, this is my area. The elephants knocked the tree down and said, stop coming up my area. Or was it a big tree? No, it's not. In where? Yeah. This way, isn't it? เดินระวังมากกว่านี้ค่ะ
there's another one there. That might get 50,000 views. Right, can you slow down, Clooney, and hold on to Daddy? Yeah. Does he need food? Talking about. Always slipping around. Oh God, I've got to help my darling wife. It's okay, Daddy. Are you sure? Yeah, I'm sure. Are you positive? It's okay. Are you It's sure? okay. Yeah. You see Thank that? you. The next thing you know, the camera's going to go. It's okay for me. You sure? Yeah. God. Do you see that? Yeah. Did you get it? It's slippery. Yeah. Right, be careful, guys. Huh? That's a big slippery job. Yeah, because remember the last one that you did? That's รอยเท้าช้าง รอยเท้าช้างนะคะเขามากินน้ำไม่รู้มาตอนไหน second group third group Charlie, stop going the difficult way. Well done. รอยช้าง รอยเท้าช้าง เอาระวังไม้เสียบมาทางนี้ชาลี มันรู้สึกว่าทำไมอันนี้มันดูเดินท้าทายกันเชี่ยว่ะแล้วไม่เห็นแล้วไม่ใช่ตอนนั้นไอ้หุ่นพวกนี้อยู่ใต้น้ำให้ดูใต้น้ำหมดเลย Let's have a boat. อยู่นู้นเพื่อเราอ่ะ ขาขึ้นไม่มีปัญหาสำหรับพี่ There's a lot of people. ไหนคุณนี่ดูหน้าดิโอ้โหเหงื่อเต็มเลย Because I want to eat something. That's not enough. Oh! What?
ทำตัวเบาๆเข้าไว้ทำตัวเบา Sticks. ลองด้วยครับ ๆทำตัวเบา Onto the sticks. mushy เร็วๆเร็วๆเร็วๆขึ้นไป That was bloody close. I wish we could buy with noค่ะ Muddy. you can clean your feet later อันนี้เขาเรียกว่าเขาช่องลมเขาช่องลมไปเดินขึ้นมาทางนี้สิลูกบนเนี่ย This way? Please stop pushing me เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงไปเดินดีๆระวังตกเอาไปโผ Right, be careful. Stick ไปต่อหรือพอแค่นี้ Rooney, stop. Come here. Come here. ไปได้คุณนี่ไปได้ไปเลยนั่นแหละI can fall in there almost falling Swinging to the left and swinging to the right, no room for worries. Just let go and be free. When the swinging Let's do this, please. No, David. melodies taking us high. Feel the rhythm. เดินมาทางนี้ลูกถ้าไปทางนั้นก็ไปทางเดิมสิ Can you feel the fire? เดินไปเรื่อยๆเป็นอะไรอ่ะเดินดีๆอย่าวิ่งได้ออกกำลังกายgood exercise Yeah. Using different muscles, using your brain to think where to step, which is the safest route. Come on, it's easy. Wait, you climbed this much? easy in Charlie way more easier คือนี่ Yay! Go on, Clooney! Yay! Celebrate! Yay!
So that's why I really want to walk in here. Push through. Look. Yeah. Right, there you go. My way! To see the waters. You go first, Daddy. I gonna go this way. I gonna go this way. Ham chập lao. Careful with it. Don't rely on that. Hold it, but like, don't rely on it. Mommy, turn now. Right. Pay attention to what you're doing, mate. Yeah? Because that's how you hurt yourself. Understand? Right, get all the dust off, please. Have you cut yourself? Sure? Right. ไปเดินไป Right, just pay attention and be careful, please. You saved yourself really well there, though, so well done. Don't be scared. If you show fear, then you fall. That's how you fall, is because you have fear. You told me, Daddy, chicken noodles are my favourite, and I like going Central Westfield because they have the best in Thailand. Can I talk about it every day and every night? Yeah. Fun feeling. Yeah, I know. Hopefully they'll be really tired when they get home and get in the car. Charlie driving. Oh yeah, you gotta be careful.
place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze filled up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Lazy weekend, it's a lazy weekend, just you and me. In this lazy weekend, we're wild and free. Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive in the soft rap game. I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flow